ครับต้องกล่าวสวนด้วยนะครับยูสเกมแต่คอนซิลนะหลังจากพาร์ทที่แล้วที่เกิดเหตุการณ์เลือกคนผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่กูรู้แค่ว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันกูรู้แค่กูไม่รู้เลยกูเลือกคนถูกหรือวะอะไรวะเนี่ยผมไปหาแม่กันเนี่ยแม่ของเราแม่ของฉันแม่ของเธออยากได้เนี่ยอยากได้เขาเรียกว่าอะไรวะมโนสคริปต์อะ What can I do for you, sir? I am at your service day and night, sir. As I was unable to bring my personal effects with me, I was wondering if you could find me a few items. Of course, sir. What would you require? ผมไม่ได้อะอ๋อมันก็บอกอยู่นะว่าดิวตอนอ่ะแล้วตามหลังด้วยอะไรสักอย่าง loss กูโง่เองนี่กูไม่เห็นเหมือนไม่เป็นให้ฟาร์มมันนะของไม่ดีของมันไม่ดีสปอนผีเสื้อแต่เห็นงี้แล้วแบบระบบที่ผมเคยคิดจะทำอ่ะก็มีนะระบบเลแคสอ่ะคือตอนแรกผมไม่รู้ว่าผมจะ execute script ของ object ที่เรา collide ด้วยยังไงก็แบบงงมากเลยแล้วเขาบอกว่าให้ใช้เลแคสก็แบบเลแคสใช้ไม่เป็นก็ดีที่ว่าใช้ลืมไปว่า block collider 2D มันใช้ได้เหมือนกัน The lock is surrounded by a triple circle. เอ๊ะเราได้กุญแจมาปะเยลลี่อุ้ยมี4 กระปุก I have no space left. I'll retrieve it later. All right. I've retrieved everything. Amber crystals. คือไอช่องอ่ะช่องมีอยู่เยอะมากเลยนะแต่ว่าจะหามาโนสคริปต์มาจากไหนอ่ะเอ๊ะแม่เราอยู่ไหนแม่เราอยู่คลิปแถวนี้มันมีของให้เก็บอยู่ไหมคือถ้าบ้านมีอยู่แค่นี้แล้วให้กูถ้าของมีถ้าบ้านไม่อยู่แค่นั้นนะแล้วก็แบบของมีแบบเก็บแล้วเก็บเลยนี่กูก็แบบเครียดเหมือนกันนะกูใช้แบบสนุกสนานเลยพาร์ทเดียวเฮ้ยกล่อง A fragment of อ๋อ amber. ไม่ใช่แอมเบอร์เอ๊ะหนังสืออ่านได้ The song of Roland. Roland feeleth his death is near. His brain is oozing by either ear. อ๋อจำได้ว่าทางมันไปทางขวาปะใช่ไหมไม่ทางนี้ก็มาได้ด้วยนี่ไม่มาถึงขนาดนี้แล้วเข้าไม่ได้เหรอเฮ้ยตรงนี้เหมือนเก็บได้น้ำอะไรวะเฮ้ยโกลเด้นเซล่าเหรอเราลองไปเก็บกันอิตากีก็รีบตัวเข้าไม่ได้ด้วยนะอีเหรียญเวนได้เก็บไปทำไมม้าหินบังมานั่งหินนะทำอะไรนบมันไม่มีระบบปิดเหรอLouis ลุย at last there มัน you ถึง are สักทีก็จะฟาร์มซะก่อน Mother, wait. แม่เดี๋ยว
Come, we have to be quick. มาเลยต้องเร็ว Mother, เร็วนะ Time is running เวลา out, Louis. กำลังจะหมดแล้วลุย First, ส์ we must. อย่างแรกเราต้องไม่ That's enough. I พอ won't แล้ว go a step further ผม unless จะ you ไม่ไปไหน explain จ to นกว่า me แม่ what จะได้ is ใบ going on เกิดบ้า here. อะไรขึ้นที่นี่ I'm begging you. ผมขอร้องล่ะ Talk to me. คุยกับผมหน่อยเถ You อะ must trust me, ลู my กจะต้อง son. เชื่อแม่นะ You are not ลูกอะ ready ยังไม่ yet. พร้อม You're the one who should trust แม่นั่นแหละ me. คือคนที่ Tell me ควรจะ what's เชื่อผม happening. บอกทีว่าเกิดอะไร You ขึ้น would never believe me. ลูกไม่ I เชื่อ came แน่ all the way ๆผม here มา for ที่นี่เพื่อ you. แม่นะ Now I found ตอนนี้ you. ผมก็เจอแม่แล้ว I'm ready, ผม mother. พร้อมแล้วนะ If แม่ only. ถ้า Louis, เกิดว่า I have ลุย always taught you to keep your Mẹ mind sợ lúc- open and rational. ให้เปิดใจแล้วก็เที่ยงทอง I เสมอ know you are going to ฉัน find รู้ว่า this hard to แม่รู้ believe, ว่าลูกจะ but เชื่อว่ามัน what ยาก I'm ที่จะ going เชื่อ to reveal to แต่แม่จะ you is entirely true. สิ่งที่แม่กำลังจะพูดคือสิ่งนี่คือความ many จริง years ago, หลายปีที่ผ่าน I มา found out แม่ that รู้ว่า demons really ปี do ศาจนั้น live among us, อยู่ในหมู่พว I กเรา beg จริ your ง pardon? อะไร and นะ that they can influence และพวกเขา our นั้นสามารถ thoughts. โน้มน้าวความคิดเราได้ Mother, แม่ listen to yourself. ฟังตัวเองหน่อยสิ I know you're ผม exhausted, รู้ but ว่าแม่เหนื่อย for นะ แต่ crying out loud, พระ listen เจ้า to เอ้ย what you're saying. ฟังที่แม่พูดดิ Demons? ปี What ศาจเนี่ยนะ next? อะไร An ต่อ ancient ไป monster with a head like an octopus? สัตว์ What ประ do หลาด your โบราณที่มี demons หัว look เป็นเหมือน like? เหมือนอะไรวะเขาพูดอะอะไรวะปลาหมึกเหรอถ้าไอสัตว์ประหลาดโบราณที่หัวมันปลาหมึกที่กูคิดได้มีแค่ตัวเดียวนะก็คือเลวายทานอะใช่ไหมไม่รู้เอ้ยไม่ใช่สิไอคอปคาทูลูอะก็คาทูลูใช่ไหมคอปคาทูลูไม่ใช่เลวายทานพูดผิด Have they got horns and a แล้ว pointed พวกเขา tail? มี No, เขาห these รือเปล่า are เลย not ไม่ creatures with นี่ไม่ใช่ billy สัตว์ goat ประหลาด legs. แบบนั้น Forget your Christian folklore. ลืมเรื่องศาส Imagine นา them คริสต์ more ไป as ซะ parasitic คิดสิว่า spirits. พวกมันเป็นเหมือน They ว่า possess their ปร hosts สิต and direct them from inside. พวกมันสิง Parasitic ร่างโฮส spirits? Yes, ใช่ they are capable of going พวกนั้น from one body to สามารถไป another จาก as ร่าง they หนึ่งไป see อีกร่างหนึ่ง fit. ได้ And two of them are present on this แล้ว island. สองร่างนั้นก็อยู่ Right. บนเกาะนี้ So let me guess. ใช่ขอเดานะ Lord Mortimer and Sir เรา Gregory, มาเทอร์เมอร์และส right? เกลลี่เหรอ You felt it too? รู้สึกเหมือนกันเหรอ No, even Mày. if home does look the part. แม้ว่า I don't know who else could do it, given that we're on their territory. Many years ago, หลายปีที่ผ่าน well มา before ก่อน you ที่ลูก were จะเกิดขึ้น born, I crossed แม่ได้ paths เจอหนึ่งใน with พวก one มั of น them. Since then, ตั้งแต่ I've นั้นแม่ก็ spent ใช้เวลาทั้งชีวิต my life ตาม trying หาพวกมัน to อีกครั้ find งหนึ่ it ง again. When we recovered the Alizif, ตอนที่เราได้ I was Alizif persuaded that von Burchard was working for this แม่ demon ก็คิด in ว่า one way. แม่นั้นก็คิดว่าไอ้บอลเบอร์ชไอ้คนขายนั่นไอ้คนขโมยหนังสือนั่นน่ะทำงานให้ปีศาจไปทางใดก็ทางหนึ่ง But I thought he would hand the book to a Mẹ- middleman during this conference. That's where I made an error. แม่ And คิดว่าแล้วแม่ก็คิดว่าเขาจะส่งหนังสือนั่นให้กับคนกลางในงานประชุมนี้แต่นั่นคือสิ่งที่แม่คิด error ผิด that could well turn out to be fatal. The one who Burchard was คนที่ meant to Burchard give นั้น the book to จะเอาหนัง was สือ none ให้ก็คือ other than the demon in person, ปีศาจในคราบของลอร์ด Not มอ to เตอร์ม mention อร์ that Home had sent Volner to get it for him. Home and Mortimer are เดี๋ยวนะ demons? โฮมกับมอเตอร์มอร์เป็นสัตว์ประหลาดเหรอ disagree about ทั้ง many สองคนน่ะ things, อาจจะแบบ but ไม่ I'll เห็น admit ด้วยหลาย I อย่าง never knew exactly why. จะต้องบอกเลย There ว่าฉัน are ไม่เคยรู้ว่า many ทำ of ไม them, Louis. มีหลาย Not ตัว just มากเลย those พวกนี้ two. ลุยส์ไม่ใช่แค่ Mother, สองตัวนั้นหรอก have you any แม่ proof to แม่มี support หลัก any ฐาน of เลยหรือเปล่า this? Of course, แน่นอน but you do แต่ too. ลูกก็มี You had everything ลูกมีทุก laid อย่าง out in front ต่อ of หน้าลูกแล้วไง you. Didn't you ไม่ notice เห็นเลยบ้างเหรอ anything? I came across his family tree. อ่า in his Family Tree study อ่ะ An only son. ลูก since ชาย the คนเดียว Third Crusade. The Không fall thật of khu Saint sệt John thứ of sảm. Acre, Louis. The fall of Saint John of Acre. การล่มสลายของเซนต์จอห์นออฟอาร์คเลยนะ Well, those property deeds across the world, all signed by the same hand and over อ๋อ several ก็ centuries. เอกสารที่แบบเซ็น I เป็นลาย am มือเดียวกัน proud of you, Louis. I found your notes written in lemon juice. Where all eyes size you up. At one stage, I was so afraid of losing my mind มี that ค I รั้งหนึ่งที่ noted แม่คิดว่าแม่ everything จะบ้าไป down. แล้วก็เลยกับจดแอบไว้ Congratulations, ดีใจด้วยลุยส์ Wait, เดี๋ยวก่อน please นะ tell me you didn't open บอก Pandora's ทีว่าลูกไม่ได้เปิด box. กล่อง The นั้น urn? พันดอล่า No, Huh? I didn't. Why? ไม่ทำไม Good. ดีแล้ว We'll deal with it later. จัดการไปทีหลังเอิญคืออะไร I went beyond the nightmare, mother. You understood the Masonic date. เข้าใจมาสนิกเดทได้นี่ Of 1191 course, แน่ it นอน was during that siege มันเป็น that the เวลานี่แหละ demon ที่ took ถูกที่เขา possession of ถูก Sir Mortimer. ปี They ศาจเข้า spent สิง a whole night in conversation until the early hours of the morning. Mortimer had passed the test.
He had charmed the demon, and so it chose him อ๋อก็คือ to be มอร์ติ its มอร์นั้น host ไป for ลุ่มหลงปี centuries ศาจ to แล้ว come. ให้ปีศาจมาช่วยเหรอ But tell me, แต่บอก did ฉันหน่อย you สิ find his secret study? เจอความลับ I did สิ indeed. Did you see his maps of the world? เจอแผนที่รอบโลกหรือ Contacts เปล่า the world over. ใช่ Yes, I've been developing the Golden Order across the world for many years, and I've never seen อ๋อ anyone แม่ with ก็ such ไม่เคยเห็นใคร influence. ที่ It's มีอิทธิพล simply ขนาดนี้มาก่อน inhuman. นี่มันเกินมนุษย์ไปแล้ว I must admit, ต้องจริ I งนะ found it รู้สึก difficult to understand how เข้าใจยาก and มากเลย why ทำไม Mortimer แล้ว didn't ทำไม have a มอร์ติ place มอร์ in นั้น history. On the ไม่อยู่ใน continent, หน้าประวัติศาสตร์ Mortimer and Home are mere dandies who organize society balls. อ๋อก็คือโลกทั่วไปอาจจะเห็นแค่ว่ามอร์ติมอร์กับโฮมนั้นเป็นแค่คนจัดงานปาร์ตี้ No one speaks about them, and yet they whisper in the ears of kings and presidents. You mean the conference? แล้วงานประชุมอะ How can you explain that someone manages to bring ลูกจะอธิ together บายยังไง so กับ many คนที่สามารถ important นำ figures คนที่มีอิทธิพล without ทั่ว anyone โลกมาได้โดยที่ And ไม่มีใคร without รู้ any security or personnel. Louis, I am ลุยแม่ proud โคตร of ภูมิใจ you. ในตัวลูก You เลย came all this way. ลูก You มาที่นี่ found me. แล้วเจอ You แม่ have surpassed me. เซอร์ไพรส์มากเลยคุณ You taught me everything I know. แม่ก็สอนทุกอย่างให้ผมรู้แหละใช่ How did it all begin? เริ่มต้นไง I นะ saw him. ฉันเห็นเขาไงล่ะ What do you mean you หมายความ saw ไง him? น่ะ I was 20 years old. ตอน I ที่ was แม่อายุ young 20 and ปี carefree. แม่นั้นยัง I หนุ่ม traveled ยัง the สาว world in แล้วก็ search ไร้ of เดียงสา adventure. In แม่ the ท่องโล Persian กไป Gulf, เพื่อการ we จนภัย came across แล้ว an ในเปอร์เซียน ancient กอล์ฟอ้าว grimoire เปอร์เซียน that became unlocked, composed of 7 parts. แม่ก็เจออะไรสัก Each อย่าง one was a book in itself, set in a sort of metal armor อ๋อ that เป็น structured หนั the งสือ whole thing. ส่วนประกอบของหนังสือทั้ง 7 ส่วนที่อยู่ในกล่องป้องกันอะไร When สักอย่าง all the volumes were brought ถ้า together, เกิดว่านำพ they วกนั้นมารวม formed กัน a single book. มันก็จะกลายเป็น On หนัง my สือหนึ่ง return to เล่ม Paris, ตอน I นี้ฉัน set กลับ to ไปที่ปารี studying ส these pages. ฉั I นได้ spent อ่านหนังสือ all my days พวก and นี้แล้ว nights แล้วใช้เวลาทั้ง studying วัน them. ทั้งคืนอ่าน I can imagine you doing that. But ก็ the นึกออก writing แล้ว was in a language I had never seen แต่ว่าภาษา before. ที่เขียนในหนังสือนั้นไม่มี Developed ใคร well เคยเห็นมา before ก่อน Sumerian, in my opinion. So I ต้องบอก got เลย the ว่า idea ภา to ษา form ก่อน a ยุคส small มาเรียนสิ occult circle composed of all the major names in the occult world to see if ฉะนั้นแม่ก็เลย anyone รวม else could รวบ crack รวม it. ผู้คน And you กลุ่มหนึ่ง found มา no ช่วย And แต่ I ก็ found someone, Louis. ฉันก็เจอบาง I คนนะ found ลุยส์ him, or rather, he found ฉันเจอ me. เขาไม่ก็เขาเจ He อ was ฉันเองนั่น young แหละ and charismatic. He เขานั้น was หนุ่ม flamboyant. เอาดีมา You mean Mortimer? He was a veritable mine of knowledge. I showed him the book, ฉันต้อง and สื่อ he ให้ was เขาดู able to decipher a few แล้วเขาก็ passages. สามารถ We แปล spent บางหน้าอ several อกได้ months together เราใช้ studying เวลา the หลาย pages. เดือน He was already old in those days, แต่เขา wasn't แก่แล้วใช่ไหม he? So you recognized him when you arrived on the island, right? No, he wasn't in that body. ไม่เขาไม่อยู่ในร่าง But นั้น I know it was him. แต่แม่รู้ว่านั่นคือเขา I swear it was him. แม่สาบานได้เลย The ว่านั่ way นคื he อเขา spoke, วิธี his ที่เขาพูด posture, a รูป few of ร่าง his intonations, his mannerisms. Wait a แล้ว minute. ก็ You were กิริ talking ยามาร about ยาทของ 60 เขา years เดี๋ยว ago. นะ I've lost the 60 ปีที่ thread. แล้วเหรอ Yes, sorry. ใช่โทษที He helped me understand เขาช่วย certain ให้ฉัน passages เข้าใจ until I ข้อ realized ความ that จน he กระทั่ง only translated a few parts for me. But I had aroused his interest. It was too late. How so? I mean to say he manipulated อ๋อ me. ก็คือเขาบงการฉัน He เขาใช้ used ฉัน me, and in the แล้ว end, ใน he จุดจบ stole the ใน book สุดท้าย with เขาก็ all จะขโมยหนัง its สือ secrets. กับความลับ Did นั้ he น ever ไป go to your place? แล้วเขา Not once. At least I don't think so. Huh? But before disappearing, he แต่ก่อนที่เขา proposed จะหาย a ตัวไป pact between us. เขาขอให้เรา He ร่วมมือกัน proposed that I follow เขาบอก him ว่าถ้า and ฉัน let him ตาม teach ให้ me. เขา Allow him ถ้าฉันตามเขาแล้วแบบถ้าฉันบอกว่าร่วมทางกับเขาแล้วให้เขาสอนฉันแล้วก็ bring me up. เขาจะสอนฉันแล้วถ้าto bring me up คืออะไรอ่ะ And you accepted. Please แม่ก็ยอม don't รับใช่ไหม be stupid. ว่าอย่างโง่ You หน่อยเลย don't make deals with the devil. เราไม่ท After that, I ำข้อ spent ตกลง my กับปีศาจ whole หรอก life หลังจากนั้น looking แม่ก็ for ใช้เวลาทั้งชา 3 ติ years ตามหา later เขา in เลยหลัง Berlin, จากนั้น3 ปีที่แล้ว just missed him. In London, 3 ปีต่อมาแม่ก็แบบพลาด I เขาไป lost ในลอน 6 ดอน members of the order in a chase. แม่เสียคน6 คนไปก็ตามล่าเขาเลยนะ 1741 in ในปี Tunisia, 1741 ใน I ทูนิ found เซีย a sect of แม่ fanatics เจอ who had crossed paths with him คน once. ที่เคยอยู่ 1741 in อ๋อเหรอ Poland, 1749 in India. 8 years ago in Venice. แล้ว8 ปี We ที่แล้วในเวนิส agreed never to speak about what happened in Venice, Louis. You agreed. And that แม่ was เขา before ต you กลง spoke เอง to นะ me ตอนนี้ about demons. แม่ก็พูดถึงปีศาจเดี๋ยวนะ The baby we delivered, you and me, that night in Venice, did he have เดี๋ยวนั้น anything เด็ก to do with Lord Mortimer? เด็กที่เราแล้วนะเด็กที่เราเขาอะไรนะเด็กที่เราช่วยในการคลอดออกมานั่นเกี่ยวกับหลอดพนมอด้วยเหรอ The child was his son. ลูกนั่นก็คือลูก Stole เขา his นั่นแหละ son? Are you insane? แม่ขโมย I ลูก always เขามา thought we บ้าไปห took รือ him เปล่า to save him.
that ผม was the คิด case. ว่าเราจะช่วย It เขา was สักหน่อยนั่นแหละคือเค precisely ส to save him from his father. เราช่วยเขา Didn't จาก I พ่อ remind you เขา the ต่างหาก mother died during childbirth? What became of the child? Later, for the moment, ตอน that นี้ is not the นั่นไม่ใช่ key issue ประเด็น here. Once we found the หลัง Alice จากที่เรา in เจอ Paris, เอา I อาซิฟ followed ที่ Von ปารีส Borchert's trail ก็ here. ตามวอนบอ I เชอร์มา didn't ที่นี่ think it would ฉัน lead ไม่ me คิดด้วยซ้ำว่า straight to the demon. เขาจะพาฉัน It มา was หา careless สัตว์ of ประหลาด me. เลยล่ะฉัน He บ้า toyed with me for a few days บ้าเองเขาเล่นกับ until ฉั I นไป caught on, หลายวัน until I saw him as he was. จนกระทั่งฉัน But เห็น he ตัว had ตนเขา no จริง intention of letting me leave. ๆแต่เขาไม่มี We เจตนา are ที่จะปล่อย all ฉัน his ไปเลย pawns, Louis, เราทุกคนก็ and อยู่ if ใน we มือของเขานะ don't ลุยส์ want to และถ้า spend เรา the ไม่อยาก rest of จะ our lives ใช้ turning เวลาทั้งชีวิต round in circles here, อ we ยู่ที่นี่ must absolutely เราจะ get ต้องออก off ไปจาก this เกาะนี้สักที island. เถอะ All right, can we move เอา on? ล่ะไปได้ยัง Wait a minute. เดี๋ One ยวก่อนนะ last thing. อีกอย่างหนึ่ง I want to know what happened เกิดอะไร with ขึ้นกับลิซาเบธ Elizabeth อดัมกันแน่ Adams. Louis, we haven't time for those I'm sorry, Mother. details. รอดแม่ But I want to know. อยากรู้แล้ว She was one of the เธอเป็น receptacles for these monsters. I met her parents when she was born. One of the demons got อ๋อหนึ่ง inside ในปีศาจ her. เข้าไปใน The ตัวเธอ demon used her to ปี spy ศา on จ her ใช้เธอ father, เพื่อ John ได้สปาย Adams. พ่อของเธอจอร์แดม He is one of the founding fathers and vice president of the United States, you know. Mortimer possessed her? มอนเตอ No, ร์ I เข้า don't สิงเธอ think เหรอ it was ไม่ฉันไม่คิด Mortimer. ว่าเป็นมอนเตอร์เหรอ Her นะ father, John Adams, พ่อเธอจอร์แด hired ม me นั้น to tend to จ้าง her, ให้ฉัน but the เพื่อ evil ที่ in her was จัด too การเธอ deep. ช่วย In spite of ช่วยเหลือเธอแต่ว่าสัตว์ประหลาดนั้นเข้าอย่างลึกเข้าไปตัวเธอมากเกินไป Various treatments I tried on her. ฉันพยายามหลายอย่างกับเธอมาก แต่ไม่เคยสำเร็จเลย It's not something I'm proud of, Louis. มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันภูมิใจนะลุยแต่ฉันต้องพยายามทุกอย่าง Do you know who killed her? รู้ไหมว่าใครฆ่าเธอ Absolutely not. ไม่เลย I want to know what ผม happened อยากรู้ between เกิดอะไร you ขึ้นกับ and แม่ Emily's sister. Great Yep, Emily and Anne. responsibility often brings difficult choices, Louis. That's all you need to know. Mother, I Mẹ. won't take a step further if you don't ตอบคำถาม answer me. ผมก่อน You dare นี่แบล็กเมล blackmail แม่เหรอเนี่ย me? I'm listening. ฟังอยู่นะ All right, I ก็ได้ก็ได้ used her. So there you are. ฉันใช้เธอ Happy now? แค่นี้แหละพอใจไหม We had the Al เราได้ Asif, and เอาอา I ซิฟ didn't มา think แล้วฉัน we ไม่คิด would be ว่า able to escape เราจะ with it. หนีพร้อมกับมัน In ได้ order to ensure เพื่อที่ that จะ the มั่นใจ book ว่าหนังสือ did เล่มนั้น not จะไม่ตก fall อยู่ใน into มือของ their ใคร hands, ขอ or งพวก that นั้น one of them couldn't read in us where we had hidden it. แม่ I ขอ asked เอมิลี่ Emily to. It's Emma. Yes, Emma. or rather for me, it was Emily. So I asked Emma แม่ขอให้ to เอมม่า hide นั้ it นไปซ่อน without มันโดยที่ไม่มีใครเห็น anyone seeing. แล้ว And แม่ then ก็ I disposed of her. ทิ้งเธอ I ไป am sorry for แม่ขอ her, โทษ but ด้ she วย was สับเธอนะ part แต่ว่าเธอ of เป็น the ส่วนหนึ่ง Golden ของ Order, Louis. ภาคีทอง She คำใน knew โกลเด้น the ออเดอร์นะลุย rules when she joined. เธอรู้กฎโอเคโอเค Good. bye, I think bye, that's bye. about right. We shall speak about it once we get back to France. Great actions for humanity have been decided by คือเรื่อง demons for เรื่อง centuries, Louis. ไอ้ปื They น are ใหญ่นั่น playing กูไม่ with สน our เลยนะ destiny. We are their slaves. And it's time for it ถึ to งเวลาที่เรา stop. จะต้องหยุดเรื่องพว By ก the นี้ way, แล้วงั้นถ้าตาม what was Mortimer's project โปรเจก at ต์เกี่ยว this กับ conference? ไอ้ He โปรเจกต์ที่เรา demands จะ that มา the Spanish hand over ทำ Louisiana คือ to อะไร เขาต้องการให้ France. Oh no, สเปนส่งลูเซียนาให้ฝรั่งเศส him, it won't stop there. อ๋อ We รู้ should รู้ do แล้ว our ไหมเขาจะไม่หยุด utmost ที่ to ตรงนั้น put หร a อก stop to Mortimer's plans. เราจะต้องหยุ But ด for แผ the นของมอ time เตมอ being, แต่ตอนนี้ there are more pressing เราจะ matters. ต้องทำอย่างอื่นก่อนอุ้ย Are you going to tell me why we're here? แม่จะบอกไหมว่าเรามาทำอะไรที่นี่เฮ้ยตะกี้เงามัน ไม่มีอะไรใช่ไหมคือ There. นี่ล่ะ That's why we are here. นี่แหละคือเหตุผลที่เรามาที่นี่ อะไรอ่ะครึ่งเวลาเหรอ ใช่ใช่ผมเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ไอเนี่ย I want to see a crowd outside ฮะอุ้ย Reassure Hey. me, we aren't going to have to force that one, are we? I don't think we're even capable of doing it. You're going to have to find a way to open it. ต้องหาวิ Why, ธี of เปิดมัน course. And what's inside? แล้วอะไรอยู่ข้างในอ่ะ Something to vanquish them with? Perfect. So, how does it open? We'll แล้ว need เปิดเป็นยังไง several แล้วต้องการกุญ keys. แจหลาย I found a อัน note from the architect who conceived the mechanism.
In Mortimer's secret study, we have to first gather ต้อง 5 หาของ objects 5 อย่าง before we try ก่อนที่เราจะ Are ลองอะไร the สัก five อย่าง objects the keys? Exactly. We have the Clement III cross, the nails, the Gutenberg Bible, the exegesis of Judas, an armillary sphere, and all we need to match up the dates between the different calendars. Why a cross? Well, I Alright. haven't the foggiest idea, but it just so happens that's what you are going to use to activate the mechanism. I found the one Mortimer kept. It belonged to Cardinal Guibert, better known by the name of Pope Clement III. Perfect. Where is it? Unfortunately, I've lost it. Oh. When I lost my hand, I went dashing out, and it must have fallen from my pocket. Remember, บอก Mother. มาหน่อย I'm แม่ certain you can remember. Let me think. คิดก่อนนะ You were running. I was Helping. bleeding to death. เสียเลือดกับตายจำได้ I ว่าเจ็บ thought I was going to faint. คิดว่าจะสลบ Yes, ไปแล้ว I remember. ใช่แม่จำได้ I don't think it can be far, ไม่ can คิด it? ว่ามันน่าจะไกล Would ใช่ you ไหม have lost it outside? No, I don't ทำหาย think ไปข้างนอก so. ไม่คิด It ว่านั้นนะ must be มัน in จะ the ต้อง area. อยู่ใน I don't แอ remember เรีย going up with it. Perfect. I'll search the crypt before leaving. Some nails? Don't What the ask me. for? You I'm not can't, the should one you? who made the mechanism, you know. When I arrived, there were Don't already a matter. few of them inserted, so I didn't have to worry about those. คือ On มีตะ the ปู other สอด hand, I ไปแล้ว remember seeing some in Mortimer's secret study, behind his nightmare. In a อ๋อ golden cup? เห็น Yes. Yes, I saw them too. Perfect. It will be easy for you to find them then. You need 3 of them. ต้องการ Very well. 3 อัน You remember what to do about the rollers? โรลเลอร์คืออะไรวะ 1191 to อ๋อ enter, จำได้ and 6466 to exit. Of course. An exegesis. exegesis นี่คือ Anything อะไรวะ else? Did you manage to vanquish the Medusa? To open the chimney? ก็ Yes, คือเปิด absolutely. จำได้ So จำได้ you've already come across it. It's the Bible of Judas that is Oh. exposed in the secret room behind the chimney. Why do they call it an exegesis? ทำไมเรียก Because ว่า that's what it exegesis is, and not an apocryphal Bible, strictly speaking. It's the study of a text with a summary, not an actual Bible. Anyway, well done for the Gorgon. You did well. You didn't get tricked by the light bouncing back. Thanks. Do you think I can take it safely? We haven't got a choice, Louis. Without it, we won't be able to work out this cursed mechanism. my god ก็คือคลอสอยู่ในแถวนี้แหละเนลก็อยู่ที่ห้องมอเตอร์มอร์อันนี้เสร็จแล้ว4แล้ว This ไบ is เบิล the book in which you left your correspondence with Duchess Hillsborough, isn't it? That's right. You still believe it's in the tower room, don't อยู่ you? ในห้องทาวเวอ I ร์รูม don't ใช่ไหม know. There is only one way to find out, though. Right. I shall go and see. There's one in the portrait gallery. Yes, but it's enormous. If you don't want to have to go back and forth several times, then I suggest you get a smaller one. What did you do then? I didn't think I'd need one. I started without one, and I lost my hand before I did need one. And you can see the result. อะไรวะอามิลารีสเปียคืออะไรวะหอกเหรอ What do you mean by the concordance of dates แล้ว exactly? แล้ววัน Don't ที่คือ worry อะไร about that. We already have them. They are written on the back of the message I just gave you. อ้าว One last thing before you go. ก่อนที่จะไป Be very careful. ระวังตัวด้วย If you come ถ้าเจอ across ใครแล้วก็ anyone, they can all potentially be spies of เขา Mortimer อาจจะ or เป็นสปายของ Holm. มอเตอร์มอร์หรือโฮมก็ได้ Don't ever confide in anyone because a demon can slip inside them at any moment. Wait, not all of them. Take Washington. Especially Washington. โดยเฉพาะวัง He's ฮิตัน been นั่นแหละ conditioned by Mortimer for years. Look at them for crying out loud. How do you explain their behavior otherwise? The most influential politicians in the Western world gather together without the least protection, without a single aid to assist them, to participate in a conference Namta during ko dyan which lai. the guests start dropping like flies. Me, Adams, Peru, Hillsborough. Look at the number of calamities that have happened over the past few days. And not one of them has asked to อ๋อ leave the island. ก็จริงว่ะ Do you ตาย find ไปขนาด that นี้แล้ว normal? ยังไม่มีใคร You'll ออกจากเกาะเลย see. Go up to the manor to look for the keys, and I wager not one of them will speak to you about my being in Emily's room. Do you think so? Go on, you'll see, and come back with all the objects in one go. Time is against us. And remember, the จำไว้ code ว่า to ร get หัส out of ก็ the คือ secret office 6466 is 6466. ทำไมย้ำจังเลยอะ
อยากอัปเกรดอะแต่ว่านี่ไม่พอเสียดายมากเลย Famous cross of Clement III. อ่า Perfect. And one key found. โอเคคือแบบว่าเหนื่อยเหมือนกันนะเกมนะไปละขอไปเอาของที่อยู่ไกลที่สุดก่อนแล้วกันถ้างั้นอะไปเอาตะปูต้องคืนนี้เลยเหรอเฮ้ยแต่ว่าหลอดมันเตอร์เมอร์ก็อยู่ในห้องไม่ใช่เหรอวะนี่มาถูกทางไหมเนี่ยมันมีอยู่ห้องแถวนี้นี่งั้นเราแถวนี้ก่อนก็ได้ Right. It's definitely an armillary sphere, but I have to find one that I can take with me. Otherwise, I risk drawing too much attention to my comings and goings. Now, where can I find a smaller one? สเปียร์อันเล็กมันหาจากไหนวะ Christ Crucified by Velasquez. The Song of Roland. Roland feeleth his death is near. His brain is oozing by either ear. With his brain oozing, it's already remarkable. The Last Supper by Leonardo da Vinci. Right. Let's see if the statues are in place yet. Devil's Thorn. มัน I'll เป็น keep it. ต้องมาจากแบบอุปมาออกไปเป็นรูปภาพนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้คือมันต้องอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมล่ะสเปียร์ Right. It's definitely an armillary sphere, but I have to find one that I can take with me. Otherwise, I risk drawing too much attention to my comings and goings. Now, where can I find a smaller one? จะไม่หาเล็กไปหาเล็กได้จากไหนอะห้องนี้เหมือนจะไม่มีนะปั้นนี้ก็ไม่ใช่งั้นผมลองThat statue is not positioned correctly. Open sesame. ผมเอาไบเบิลก่อนแล้วกันถ้างั้น So that's the exegesis of Judas. I hope Mortimer doesn't read it very often. Otherwise, he's going to notice that someone ตะกี้ stole ก็ไม่ it. มีแสดงว่าไม่ได้อยู่ในห้องตะ That's กี้เหรอ just เอา too มาเล่นสเปียร์ bad. I need it. ตอนนั้นก็คือทางออกจำไม่ได้ Caesar's laurel wreath. น่าจะอยู่ในห้องนี้ไหม Mortimer really is what my mother says he is. แล้วว่าแต่มันสคริปต์นี่แบบที่ขาดหายไปจะอยู่ในห้องนี้ไหมคิดว่า The ring of the Nibelungs. Even if Mortimer is several centuries old, I don't see what part he has in this ทางออก legend. คือทางนี้ Right. I've got what I need. Now let's not waste any more time. โอเคเดี๋ยวนะไอ้มาเลสเปียไม่รู้เนลก็คือข้างบนไบเบิลก็ข้างบนที่เหลือก็ข้างบนหมดเลยด้วย นี่ของมันรีนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหตกใจผมไปเดินรอบๆก่อนไหมสเปียร์ไม่ได้อยู่ห้องนั้นมันจะอยู่ไหนวะห้องนี้ห้องประชุม
ห้องนี้เราสำรวจไปนิดเดียวเองนี่อาจจะในห้องนี้ก็ได้นะอันนี้คือประตูที่เรามาถ้างั้นห้องนี้ I have no space left. I'll retrieve it later. อุ้ยใครวะอุ้ยแมวอะนโปเลียนเอ้ยผมลืมสำรวจห้องตะกี้เลยมาดูห้องนี้ก่อนนะรูปตาจะต้องออกไม่ได้ไม่หาสเปียร์จากไหนวะมืดแล้วกันไม่มีนะนี่อะไรอ่ะแก้วเหรอก็อะไรวะไม่มีข้างนอกอ่ะออกได้ไหม Lord Mortimer certainly has a taste for staging rooms. สเปียร์ไหนวะลองไปดูห้องตะกี้ใหม่หรือว่ากูต้องไปห้องทุกห้องเลยวะแบบห้องข้างบนกูก็ต้องไปไงไหมอาจจะอยู่ในห้องของแขกเหรอมีกี่ห้องกูเช็คก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 ห้องกูไปเอาของ2 อย่างที่กูรู้ก่อนนะแต่คงไม่เจอหลอดมัลติเมอร์ใช่ไหมไม่ต้องไปโหลดดิ้งนานอย่างโหลดผีถ้างั้นไหนก็ไหนผมเช็คห้องทางผ่านแล้วกันนะไม่ต้องก็ได้นี่ห้องเฮ้ยผมไปเอาทาวเวอร์ก่อนผมไม่อยากเจอมัลติเมอร์ Ah, Louis, glad you're here. Blasted. He's gonna talk about my mother. Come. เดี๋ยวอ๋อ I found. There are pieces of มี paper in หน้า the กระดาษ ashes of อยู่ the แอช chimney. เหมือนว่ามีบางคน Someone's เผา been กระดาษที่นี่ burning นะ something here. Incredible. He doesn't seem to want to speak to me about what happened between my mother and the Hillsborough sisters. Show me a little. คือ Look, ดูสิ it's มันอาจจะเป็น possible ไม่ได้ to distinguish two different คือ writing styles. กูมองไม่เห็นนะ กูมองไม่เห็นจริงนะเนี่ย Correspondence between my mother and Emma. Someone tried บา to งคน burn พ an ยายามจะ exchange เผา of messages. กระดาษที่แลกเปลี่ยนกัน There must มั่น be ใจได้เลย more. ต้องมีอะไรอีกแน่ What on earth is he doing? If you want my opinion, ถ้าอยากได้ความเห็น servant ผม must นะ have ผม burnt some old papers. คิด That's ว่า all. คนใช้ Why, อาจ of จะมา course. เผาก You ระดาษก็ได้ very ก็ nearly น่า made me ก็อาจจะเป็น think ไปได้ you นะ were trying to hide something, Louis. อ้าว No, I'm sure there must be other hidden เฉ messages. ย He won't let go. He's going to work his way back to the Bible if he continues. Honey, the remedy of the gods. โอ๊ยมืดจังวะเนี่ย The Bible's still there. โอเคตะปูเอาตะปูก่อนแล้วก็ค่อยไล่หาทั่วห้องทุกคนเลยโทษผิดทางอันนั้นก็สเปียร์ไหมคือแบบเอาข้างล่างไม่เอาอันนี้ข้างล่างไม่เอาอันนี้แทนเลยกัน
ผมไม่จ้ากับมันนะมอเตอร์มออยู่ข้างในเปล่า Right. This time, it'll be a lot quicker. ไม่น่าใช่นะกูอุ If I ปสรรค remember rightly, the code was 1191. เขาต้องมีอุปสรรคเลยหรือเปล่ามอเตอร์เมอร์ใช่ดิฮัทเฮ้ยกูไม่อยากเจอหลอดเป็นตัวข้างในจริงๆนะเนี่ยชิปหายแบบหนักมากนะคือแบบห้องปิดตายแล้วเนี่ย Of course. ทางออกตะปูอยู่หลังสุดนู่นไม่ใช่ตะปูอยู่ไหนอะจำได้มันอยู่ในถ้วยวางอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะเอ้าไม่แต่ว่า Who could Mortimer have locked in there? ไอ้นั่นวะ Feathers, Oh, may pigeons, say. probably. เฟเธอร์ไหนวะมองไม่เห็นสุดนี่คือกล่องแพนโดล่านะ Looks like obsidian or onyx. It must weigh a ton. What on earth could that be? ตะปูอยู่ไหนวะบนโต๊ะเหรออ๋อเนี่ย There. Those are the nails I was looking for. 6466เฮีย It's locked. ไม่ใช่ปัดมอติเมอร์มานะอย่านะ All right, come on. Let's get out of here. 6466, if I remember correctly. โอ้วิรูปภาพไม่ปิดด้วยอะเชี่ยละมันจะมองไม่เห็นแน่เลยโอเคเดี๋ยวนะห้องนี้คือทาวเวอร์กูเริ่มจากไหนก่อนดีไม่รู้อะกูเริ่มห้องนี้แล้วกันนะแม่งใกล้สุดละเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า An armillary sphere. มันจะมาเจอในห้องแรกไม่ได้ I นะ only hope that he isn't going to realize it right away. เราจะมาเจอในห้องแรกนี่ไม่ได้นะ มันง่ายเกินไปหรือเปล่าเฮียมันง่ายแปลกๆกูว่าชิบหายละมันจะต้องมีอะไรแน่ๆแม่งกูไม่รอดละแม่งเอ้ยกูตายแน่เลยกูว่ามอเตอร์เมอร์บอกว่ารอคอยกูอยู่ Golden elixir. Consume without excess. แม่ผมมาแล้วพร้อมกับของที่แม่สั่ง Delivery แบบหาง่ายมากนะแม่ฝีมือการหาของแม่นี่ไม่เท่าผมหรอกเปิดเข้าไปเจอตั้งแต่ห้องแรกเก่งมาล่ะ So แล้ว good.
ดี You've managed to gather all the keys. ได้ของมาหมดแล้วใช่ไหม Yes, that's right. ใช่ครับ I have everything. มีทุกอย่าง What should I start with? เราเริ่มไง Place the Clement III cross on the console. Oh. Then you have to put the อะไร nails วะเอาไม้กางเขนไว้บนแท่นแล้วก็เอา on ตะ the ปู disc of the door. วางทิศแผ่นศิลาโอเค All right, my turn now. Go ahead, impress เอาเลย me. ถ้าไม่ใช่ประทับใจ I'll สิ shut up and let you concentrate. ไม่เป็นไรมือกูแค่ขาด Jesus นะ contains comments from Judas on the different Gospels. It only contains certain chapters and verses, and the chapters are indicated by Roman numerals. The lexicon refers to different chapters and verses from the exegesis of Judas. The fresco clearly shows the birth of ก็ Christ. คือเป็นภาพการ Louis, เกิ I ด can ของ assure you คริ that สต์ that is not the solution to this enigma. This fresco's only purpose is to mislead. I know that now. Please, focus on another theme about Christ. We'll have to trust her. จ้ะเชี่ยโอ้ shit shit holy Bible The cycle of the moons has nothing to do with what I'm doing right now. on the back มัน30 รามฎอนลบ554เท่ากับ30เทชลีเฮีย What hole should I put the nails in? Well, I can't really advise you there because I haven't exactly made the best choices myself. All I can say is that you have to insert 1 to choose a town, 1 to choose a chapter, 1เลือกเมือง and 1 เลือก 1 to chapter choose a และ 1 เลือก verse. บทไอ้เหี้ยอ๋อเดี๋ยวนะกูมีตะปู3 อันใช่ไหมเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดมันมีประตูก็คือ1เลือกเมือง1เลือกวันจะอันที่2เลือกอะไรนะกูจำได้ว่าอันที่3ก็คือเลือกอันที่3อะคือเลือกบทแต่ว่าอันที่2คือจำไม่ได้ What hole should I put the nails in? Well, I can't really advise you there because I haven't exactly made the best choices myself. All I can say is that you have to insert 1 to choose a town, 1 เลือกเมือง 1 to choose a chapter, and 1 to choose a verse. โอเคกูต้องอ่านสินะแบปทิซึมนี่คืออะไรคือผมพยายามจะคือถ้ามันเกี่ยวกับการเกิดของพระเยซูเนี่ยมันจะเกี่ยวกันไหมพับติมาการล้างบาปพิสินจุ่มทำก่อนเกิดเนี่ย Supper จะเป็น Crucifixion Miracle Birth Chapter 2, verse 6. Chapter ที่2บทที่6 Jesus was born of Mary and Joseph on the 22nd of Tevith at midnight, 3762, in the village of Bethlehem. 2 Bethlehem 26ปะเอ้าไม่ใช่เหรอที่มันหาเนี่ย Chapter 2, verse 6. And so it was
แล้วเป็นอย่างนั้น while they were there, ในขณะที่เขาอยู่ the ที่นั่น days were มัน accomplished that she should be delivered of a child. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid. มันชื่อเมืองอะไรนะ อันนี้ปะ Chapter 2, Ah, verse yeah. 6. Jesus was born of Mary and Joseph on the 22nd of Teveth at midnight, 3762, in the village of Bethlehem. ไม่มีมิดเอทก็คือเวทเท็บ26คิดว่านะอ่ะแล้วกูจะกอดกับนี้อ่ะก็คือ Interesting. Louis, be very careful. I got the same result just before losing my arm. ถ้าเกิดก็ไม่ใช่หรอก Several bad puns later. ผมว่านะ ผมว่าต้องใช้พอยต์ว่ะ อาจจะแบบเบื้องลึกเบื้องหลังภาพนี้หรือว่ากูต้องแบบผมลองดูแล้วกัน You could see that the paint has come off in parts. Difficult to see what was there, but I can distinguish the letters N, R, NRI nothing more. Why, of course, INRI, Jesus Nazarenus Rex Yedoram. These initials stand for Jesus the Nazarene, King of the Jews. This is the inscription which appears on the cross at the crucifixion of Jesus. Crucifixion of Jesus เหรอ การตึงกางเขนเหรอ Chapter 19, verse 17. 19 verse Jesus 17 was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went forth into a place called the place of a skull, เอ้านี่ไง which is called in the กอเทีย Hebrew กอตา Golgotha, where they crucified him, and 2 others with him, on เอาแล้ว either เยรูซา side, เล็มอ่ะ and Jesus in the midst. ถ้างั้นแล้วผมจะเลือกอะไรอย่างเยรูซาเล็มกับกอลกอตาเพราะอันแรกก็เป็นกอลกอตาแล้วนั่นคือกอลกอตามันไม่มีอยู่ในธีมอ่ะมันไม่มีอยู่ในทาวผมก็ลองเอาไปกอลกอตาแล้วกันก็คือถ้าไม่ได้มือเราก็แค่ขาดไปเท่านั้นแหละ17 19เอ้าโอ้ย It works. Well done, Louis. Oh, I haven't Diva, seen Liz. those other wheels. Try connecting the theme to see if it goes all the way. There must surely be a connection between the wheels. อ๋อนี่อะไรเนี่ย There are different icons on the now. Given the difference between the number of icons and the number of towns, I think that only one path connects all the wheels with one another. Let's try to connect the theme I've chosen with the rest. อ๋อธีมไหนอะธีมการกระตึงกางเขนจะถามว่าตึงกี่โมงอะนะ Now, given the difference between the number of icons and the number of towns, I think Oh, that Mishai. only one path connects all the wheels with one another. Let's try to connect the theme I've chosen with the rest. อ๋อ
ไอ้นี่ไงไอ้ซ้ายล่างคือ suffer ซ้ายกลางคืออะไรไม่รู้พี่ซีสินจุ่มเหรอซ้ายบนคือเกิดบนคือไอตอนตึงกางแขนไงที่บอกว่ามันให้มงกุฎหนามอ่ะขวาบนคือไม่รู้ขวาเกือบกลางขวากลางแล้วกันนะก็คือ Trinity อ่ะใช่ไหมThis wheel represents the different. In the occult sciences, we represent the full moon by an X. As for the dark moon, called the new moon, in cults, it's often associated with something harmful. อะไรนะ In the occult sciences, we represent the full moon by an เรา X. พระจันทร์เต็มดวงคือ X called และ the new ก็คือ moon. พระจันทร์ดับ In ก็คือ cults, New Moon it's often associated with something harmful. ก็คือดำก็คือร้ายส่วนขาวก็คือดีสุดน่ะเหรออะ Look at this. There are notches between each of the wheels. So, I have to link the name of the town from the theme I've chosen to an icon, then to a date, and finally, the date to the moon. อ๋อโอเคเอางี้ผมคิดว่าพอจะเข้าใจละงั้นผมต้องเอาตึงกางเขนอะนะอ่านใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวโกลาซัฟเฟอร์เดี๋ยวน่าจะง่ายกว่าเอาธีมแบบธีมตึงกางเขนก็แล้วกันนะ Chapter 19, verse 17. Jesus was crucified on the 8th of Nisan, 3793, in a place near Jerusalem. เยรูซาเล็ม The Romans put a crown of thorns on his head. ก็คือเอ้าตึงกางเขนกับไอ้คลาวตอนมันเดียวกันเอ๊ะตอบไม่สิไอ้ตึงกางเขนมันก็ไปอยู่กับไอ้โกด้าได้เนี่ยใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวผมลองทีมอื่นนะซัปเปอร์อะไรเงี้ย Chapter 14, verse 22. On the 7th of Nisan, 3793, Jesus shared his last supper in the cenacle in Jerusalem. เยรูซาเล็มอิดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี่มันมาบ่อยจังวะ Chapter 14, verse 22. And as they did eat, Jesus took bread and blessed and broke it ก็ and คือ gave to แบ่ง them ขนม and ปัง said, Take, แล้วให้พวกเขา eat. กิน This เสีย is my นี่คือ body. ร่างกายของ And ข้า he took the cup, แล้วเขาก็ and when นำ he'd ถ้วย given มา thanks, he gave แล้ว it ก็ to ขอ them, ขอบคุณ and they เอาให้พว all กเขา drank of it. แล้วพวกเขาก็ดื่มDuring new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, meaning left to right, and goes through the following states: waxing crescent, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon. The moon's shadow moves from west to east. Oh my god 8th of Ramadan, 553, waxing crescent. 8 รัมบดอนไหนวะวิเกมเชี่ยนี่กูเหนื่อยมากเนี่ยเฮ้ยคือกูก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะแบบโอ้โหไอปริศนาแรกที่กูไขได้นี่กูก็แบบกูเลใช่ไหมอีกตึงกางเขนอยู่ไหนวะอยู่นี่เกิดอยู่ที่เอ้ยนี่ใช่ไหมตอนเกิดก็คือไปทิต้าแต่เมืองมันไม่ตรงอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่นะอีทีมก็คือใช้ทีมนี้จนจบแล้วใช่ไหม Verse 17. Jesus was crucified 8 on the 8th of Nisan Nisan, 3793 3793 in a place near Jerusalem. The Romans put a crown of thorns on his head. Crucified Chapter 19, verse 17. And he, bearing his cross, went เขา forth ถูกตะ into กา a งเขน place called the place of a skull, ไปยังที่ที่ which เรีย is กว่า called ที่ in แห่ง Hebrew หัวกะโหลก Golgotha, อิโบ where they โกบาตา crucified him, ที่ที่ and เขา two ตะกาง others เขน with เขา him on either side, and Jesus in the midst. 8 นิซ่านอะไรสักอย่าง8 นิซ่านเอ้ยขึ้นดิ8 นิซ่านอยู่ไหนอะไหนวะ8 นิซ่านเท่ากับ26 มาร์ช 37 7 ชาบาน 607 7 ชาบาน 607นี่ไง 7th of Shaban, 607, First quarter first quarter. โอเค First quarter มันคือลำดับไหนวะ During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from First west quarter to east, meaning left to right, and goes through the following states: waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, Full moon waning gibbous, last quarter, Full moonลบ2 waning crescent, and the cycle starts over with the full shadowed new moon. โอเค มันคือ Full moon ลบ2เดี๋ยว Full moon ลบ2ใช่ไหมก็คืออีเต็มดวงอยู่ไหนวะเต็มดวงอยู่ล่างสุด East to West หมายถึงว่าลบ2ก็คือต้องเป็นตัวขวาใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยใช่ไหมเพราะเขาบอก East to West อะใช่ First quarter quarter มันคือ1 ใน 4ไม่ใช่เหรอวะไอ้ชิบหายเดี๋ยวกูต้องใช้ผมขอใช้ Google Translate เขาwaxing นั่นกันนะ During new moon, the moon is entirely in the shadow. Then, the shadow moves from west to east, เงาจากทางซ้ายไป left to right, and goes through the following states: waxing crescents, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, waning crescent, and waxing the crescent cycle starts over. with the เสี้ยว full แหวก shadowed อ๋อ new moon. เฮ้ยเขาบอกว่าเงาไปจากทางซ้ายไปขวาใช่ไหมนะเอ้าอันนี้มันขวาไปซ้ายพระจันทร์เสี้ยว waxing crescent แต่ crescent น่ะแปลว่าพระจันทร์เสี้ยวเพราะดูฮอลล็อกฮอริซอนมาคิดว่าน่าจะถูกนะต่อไปคือวันที่มันอะไรนะเอ้ยวันที่ก็คือเดี๋ยว7 ชาบานาน8 นิซ่าน 7 ชาบานานแล้วไอ้วันที่กูจะดูจากไหนอะโอ้ยไอ้เกมนี้ยากจัด This wheel contains several symbols made up of 1 or 2 figures and 1 letter. The highest figure does not exceed 31, and each letter corresponds to a month of the year. A for April and M for March. I think these symbols must represent a specific date. ถ้างั้นก็คือ26 มาร์ชใช่ไหมเฮ้ยกูภูมิใจมากถ้ากู
แก้ไขพัซเซิลเชี่ยนี่ผ่านกูภูมิใจมากนะก็จะต้องเป็น 26M นี่ไงเนี่ย Let's see what combination corresponds to the chosen theme. เฮ้ยทำไม Crescent ผมไปอยู่Crescent ผมเกินไปอันนึงว่ะไม่ใช่ก็ First Quarter ถูกแล้วนี่ว่ะผิดหรอก็นี่ไงก็เมืองเนี้ยเมืองนี้ตึงกังเขน 26M ไม่ใช่หรอแม่งกูงงอ่ะ 26M คือถูกแล้วแต่ว่าก็คือตึงกางเขนเพราะว่าเมนธีมของฟัซเซิลนี้ก็คือตึงกางเขนใช่ไหมแล้วก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอหรือมันต้องเป็นควอเตอร์หนึ่งไหมโอเคถ้างั้นถ้าเงามันไปจากซ้ายไปขวางั้นอาจจะเป็นควอเตอร์หนึ่งก็ได้อันนี้มันไม่ใช่พระจันทร์เสี้ยวอะแต่ 2,000 years later คือมันยากอะอันเนี้ยคือจริงนะคืออย่างแรกเลยผมไม่รู้ว่าพระจันทร์น่ะมันดูจากข้างในหรือข้างนอกหมายถึงว่ามันดูอะคือผมไปดูในเน็ตมาfirst quarter อะในเน็ตอะมันก็คือขวาสว่างซ้ายมืดซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากข้างในอะดูเป็นวงกลมมันดูจากข้างในอะขวาสว่างซ้ายมืดก็คืออันที่เราเลือกอยู่ส่วนถ้าจะดูจากข้างนอกอะขวาสว่างซ้ายมืดคืออีกฝั่งหนึ่งอันนั้นคืออันแรกที่ผมไม่แน่ใจส่วนอีกอันหนึ่งที่ไม่แน่ใจเลยก็คือว่ามันพูดถึงการตึงกางเขนกับผมลองอ่านอีกรอบก่อนนะคือไม่ต้องอ่านหรอกคือมันพูดถึงการตึงกางเขนเนี่ยกับอะไรวะมงกุฎหนามอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอันไหนกันแน่ไงสัญลักษณ์ข้างนอกเนี่ยเอาวะกูเตรียมกดพอสเลยไหมกลัวเหลือเกิน I can feel the lever at the bottom มีเลเวอร์อยู่ข้างในด้วยโชคดีแล้วกันเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นก็คือ 26M ใช่ไหมนั่นI never doubted you, my son. ว่าแล้วลูกต้องทำได้มโนโกดอยที่กูผ่านไปนะที่ผ่านมาชั่วโมงกว่าเนี่ยผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแม่งเอพิโซดนี้คือเครียดมากเลยยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ใจผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะเพลงเบื้องหลังก็เล่าใจเลยกันสวัสดีครับ